Ehu menseng kaselehlie kalelapak sohpwohn Pohnpei, oh pil sapwellimar kan koaros en pei sarawi wet. Sapwellimar seri nan wahu kerelap, en nan Carlisle pil maslikin Carlisle. Oh pil irail kan me pil pasidohr oh iang keikeiru pahn kupwur. Reken oh kitail koaros iang patohwan sapwellimar atail tungoal program en rahnwet, program en kapwureso oh kamwureso. Kapwureso me kin sang kuloak 6 menseng lel kuloak 2 erein souwas. Kamwureso sang kuloak 2 erein souwas lel kuloak 10 nipwong. Ngehi Benjamin George, Deputy en Sakasenger Pohnpei, me pil patohwan paiamwahu oh pil alehdi ansou mwahu pwe I en pil iang pahkihda kupwur akan riau pen sapwellimar atail tungoal program en rahnwet. Eri maing ko, sang me pahn kin sohte itar sapail irair pwek, de sohte sair sapwellimamwail akedei, de pil tuku kirisihla kupwuramwail, de pil kunomid oh sohte idawehn de sair kupwuramwail kan, kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure, pwe pireki me sohte pwapwa. Minit 26 pelian kuloak 8 nan sapwellimar V6AH radio station. Kaselehlie maing ko. Ansou kiset I men wiliandi tohn doadoahk en V6AH iangahki Nan Mweias, oh irail kan koaros me iang wiahda kasdohn V6AH Sign On Theme pahr nekiero, oh wia at tungoal kaping laud ong kupwur koaros me iang utung at tungoal doadoahko. Me sohte sapwellimamwail utuht, doadoahk wet sohte douluhl pahn kak pweida. A met sansal me pweidahr, oh sapwellimatail Sign On Theme kin patohdo ni menseng koaros, kaskasala lingan en Pohnpei oh tohn Pohnpei unsek. Ansou wet se pahn patohiong nan at tungoal doadoahk en pali keriau, me iei V6AH Sign Off Theme, me pahn kaimwisekihla ehuehu broadcast en V6AH radio station soutik koaros. Oh se men pil ehu peki sapwellimamwail utuht. Pesnes akan de irail akan me kupwurki utungada ni donation de sponsor ong project wet kak mahsenlahng Kenio Abraham, me wia weliepen Nan Mweias, ni nempen delepwohn 320-7851. De Yamasada Epil, me wia weliepen V6AH, ni nempen delepwohn 320-2296, de 2199. De message do nan Nan Mweias Facebook page. Met se men patohwanda ekei kisin clip me pahn patohda nan Sign Off Theme video wet. Kumwail enjoy. Namweias oh V6AH men patohwan kalipwa kaping ong koaros me utungadahr V6AH sign-on theme video project me kin ritingada V6AH radio station tepdahr ni Nopempe 15, pahr 2023, oh pahn kin ritingada station nan erein pahr akan me pahn patohdo. Pwehki Namweias oh V6AH aonopadahr ong wiawidahn V6AH sign-off theme video me pahn kin ritingedi V6AH radio station ni soutik koaros nan erein pahr akan me pahn patohdo. Kaping lap pil doke koaros me men iang utungada, sawasada oh wiahda V6AH sign-off theme video project me kadoakpe pahn tepda ansou koran. Kaping lap tohrohr ong AA Getaway, Genesis Corporation, FSM Development Bank, MedPharm Medical Clinic and Pharmacy, Pohnpei, oh Black Sand Company ong utuht me sansal ni sawas akan me alealdier. Namweias oh V6AH pil patohwan pekipeki sawas teikan sang pesnes kan, ohpis kan, oh tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur koaros. me kin kedekede rehn tungoal iang Dolonier Bishop Doropop wehin Nett, Pohnpei State FSM. Kitail kin kamwaitkilahr ien menseng koul kaselel sang Dai Oliver Eamon Tupwong Euk, peipeimwahn kupwur akan sang sapwellimomwi V6AH Radio Elen en Pohnpei. Minit 55, pelehlahr kuloak 9, maing ko, konehng kitail en ketin pwurehng karonge mwahngih pene audepen kakairpen iren mesen en limatail pei sarawi wet, rahnwet ni September 23, pahr 2024. A mwowe kaping kalahngan ong irail tohndoadoahk kan en weather station en Pohnpei, pwehki ngoang oh pwerisepen tepda iren mesen oh kalelehdahte ong V6AH radio station. Kalahngan pil dokedoke Charles Johnson oh iengehpen. Rahnwet Pohnpei, uhla mihmi piht 2.8, kuloak 5 minit 36 doahlih menseng rahnwet. Uhla mihmi piht 1.3, kuloak 11 minit 11 doahlih mwohn souwas. Oh pwurehng loal pahn mihmi ni piht 4, kuloak 6 minit 7 doahlih ni soutik. Rahnwet pahn ekis ketipin, ekei wasa pahn kak mie mwoaromwala kan koto. Kisiniei marahra, sohte pahn nohk emema, oh pahn ipipsang wasa sohte lipilipil. Karakar pahn mihmi ni dikiri 87, kesempwal koto persent 20, ilok en masloal en paina kan piht 2 de pil tikitik, maslik en paina kan nanpwungen palimese paliepeng pahn lel piht 3. Pwongo lel Niesil pahn ekis sapwellimen ekei wasa kan kak mie mwoaromwala kan koto, kisiniei duduwehte marahra, sohte pahn emema oh pahn ipipsang wasa sohte lipilipil. Domwomwur pahn mihmi ni dikiri 79, karakar pahn mihmi ni dikiri 87, kesempwal koto mihmihte ni persent 20. Ilok en masloal en paina kan pil duwehte piht 2 de tikitik. Maslik en paina uhd palimese pahn lel piht 3. Pwungen Niesil lel Rahn Sarawi pahn ekis sapwellimen kesempwal koto mihmi ni persent 20. Lomwolomwur pahn mihmi dikiri 70 de pil ekis keidasang. Karakar pahn mihmi ni dikiri 80 de pil ekis keidasang. Ilok en masloal en paina kan pahn piht 2 de tikitik, maslik en paina kan palimese piht 3. Uwen karakar Malaldia ieu mihmi ni dikiri 91, lomwolomwur en menseng rahnwet dikiri 77. Uwen patohwan mweredi 24 uspelelahr mihmi ni 80.10. Kapatpatpenehr nan sounpwong wet 10.12, 10.12. Oh ketipin pahn kihsang ni limatail pei sarawi wet, kuloak 6 minit 31 doahlih oh dakada menseng lakapw kuloak 6 minit 19 doahlih. A iei met pakairpen iren mesen en limatail pei sarawi wet, sang rahnwet lel lahng Rahn Sarawi kohkohdo. Good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Today is Monday, September 23, 2024. Here is our weather report for today, as it was recorded this morning from our weather observation station in Kolonia, Pohnpei, FSM. Ailait early this morning at 2.8 feet at 5:36 a.m. Lodait 1.3 feet at 11:11 a.m. before noon. Another ailait will be at 4 feet at 6:07 p.m. this evening. Today will be partly sunny with isolated showers, light and variable winds. Highs will be near 87 degrees. Chances of showers 20%, wind wave 2 feet or less, and northeast swells will be at 3 feet. Tonight through Wednesday will be partly cloudy with isolated showers, light and variable winds. Lows will be around 79 degrees, highs around 87 degrees, chances of showers 20%, and again wind waves 2 feet or less. East swells will be up to 3 feet. Wednesday night through Sunday will be partly cloudy With 20% chances of showers. Lows will be in the upper 70s, highs in the upper 80s. Wind waves 2 feet or less. East swells up to 3 feet. Highest temperature recorded yesterday was 91 degrees. Lowest temperature this morning, 77 degrees. Rainfall for the past 24 hours, 0.10 inch. Total for this month of September so far, 10.12 inches. 10.12 inches. And the sun will set this evening at 6:31 p.m., rises tomorrow morning at 6:19 a.m. This is our weather report for today till Sunday. And I thank you so very much for tuning in to the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, 1449 kilohertz on your AM radio dials, 83.3 megahertz on your FM radio dials, V6AH YouTube, Facebook page, live feed, and FSMTC Cable TV Channel 22. Ladies and gentlemen, boys and girls, it's 9:01 a.m. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met pakairpen iren menseng en ngehn en atail pei sarawi wet. Minit ehu pelehla kuloak 9 kitail pahn pepous wei nan sapwellimatail program. Looking back on the memory of the dance we shared beneath the stars above. For a moment, all the world was right. How could I have known that you would ever say goodbye? And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Holding you, I held everything for a moment. Wasn't I the king? But if I'd only known how the king would fall. They used to say, you know, I might have changed it all. And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Yeah, J-Mo, it's better left to chance. Could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahl mete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. I songosong ien kak en tuhwong uhk, wehi me lidek ia edomw liki mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong ien kak tuhwong uhk, wehi me lidek ia edomw liki mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou ni pahn ndaiong uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kita koasoia pene, dahme ketin wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Ie lelele, ansou ni pahn ndaiong uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kita koasoia pene, dahme ketin wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. I songosong ien kak tuhwong uhk, wehi me lidek ia edomw liki mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong ien kak tuhwong uhk, wehi me lidek ia edomw liki mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou ni pahn ndaiong uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kita koasoia pene, dahme ketin wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Songosong ien kak tuhwong uhk, wehi me lidek ia edomw liki mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou ni pahn ndaiong uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kita koasoia pene, dahme ketin Pwehki kitail inou kihda me kitail pahn tuhpene nan 102-103. 50-73. 81-75. 34-45. Kalahngan en kupwuren koaros me kitail iang kapwaiada sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei, me kin kadarodo tungoal ngehi sang Dolonier Kousapw Doaropwe, wehin wet Pohnpei State FSM. Minit 39, pil ahr kuloak 9 nan sapwellimar V6AH Radio Station. Mwohn atail pahn ketin pwukoa nan sapwellimatail program en kaweid, iet pakair me pid kapw konehng en pwurehng dedehiong kupwur akan. Pakair wet sang the Pohnpei Legislature. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me sapwellimen Pohnpei sounkopwada kosonned kan keisek-ehu en wehin Pohnpei pahn tielahng nan sapwellimarail arail tungoal tiepene koasoandi keriapak, the second regular session, pousla rahnwet kuloak 10 mwohn souwas. Eri maing ko, sang kuloak 10 patohla kitail pahn pweiekdi sang sapwellimatail program koasoandi kan oh ketieng nan program tohrohr wet. Kitail pahn ketin kamwkamweit pahsan Speaker, the Honorable Marvin Yam Akuse, e pahn ruwese, e kin ruwese popouswen tiepene wet, kitail pahn ketieng loale, kitail pahn ketin kamwkamweit pahsan. Kalahngan en kupwur koaros. Keriaun pakair sang Department of Public Safety, vacancy announcement. Position and salary, Police Lieutenant, pay level 17, step 1, $596.04 biweekly plus COLA. Closing date October 11, 2024. And this is the minimum rate at step 1 of the pay grade. Higher steps not to exceed step 4, which may be authorized in cases of hard to fill positions where it is appropriate to the qualifications of the appointee. Location is at the Department of Public Safety, Division of Police and Security, Pohnpei State Government. Example of duties: assist the Chief of Police to plan, organize, administer, coordinate, supervise, and control all activities within the Division of Police and Security, and participate in difficult cases relating to juvenile, traffic accidents, homicides, robberies, burglaries, larcenies, as well as other felonies and misdemeanors, and undertake studies and provides recommendations on how to improve issues relating to operating procedures, methods, and problems within police, Pohnpei Police, and as necessary and when officially and formally delegated, assume the responsibilities and duties of the captain, represent Chief of Police at forums and events as requested, and provide leadership for personnel, overview and supervise the efficient and effective management of all policing operations where necessary, and take command of all major incidents and, when required, travel to substations to inspect personnel and equipment, and testifies in court as government witness. Minimum qualification requirements include graduated from an accredited college or university plus 5 years of experience in supervising police work, Successful completion of police basic training through FSM and State Police Academy, and successful completion of police supervisory level. Secure application forms and return to the Office of Human Resources at the Department of Public Safety located in Kolonia Town. If you have any questions, you can reach telephone number 320-3910. I'll say again, 320-3910. Or send by email to sbermanis.pnitps@gmail.com for more information. Thank you very much and kalahngan en kupwur koaros. Kei, imwisekla pakair. Sang Kolonia Town Government, vacancy announcement. Closing date, September 24, 2024, which is tomorrow. It is the policy of the Kolonia Town Government that legal residents of Kolonia be given priority consideration in employment opportunities, and subsequently, other Kolonia and Pohnpei residents are considered when legal residents of Kolonia are not readily available. Position, Police Officer 1, one position open. Salary is $5,304 per annum plus COLA. Qualifications, applicants must at least be a high school graduate with at least 2 years of police force experience or related fields, and must possess a valid driver's license and be able to operate office machines. Must have good communication skills in both Pohnpeian and English languages. Other languages would be a plus. And physically fit and mentally capable of handling stressful situations. Flexible in working hours, able to work night and day shifts. Description of duties, applicants shall be responsible for operation procedures, routine patrol, arrest procedures, preliminary investigation, detention and transporting of criminals, and testifies in court. Efficient and effective management of all policing operations, maintain and preserve peace, check the welfare, health, and safety issues relating to members under their control, and all other duties as may be assigned by the Chief of Police. Applications can be picked up and returned to the Office of Director, Kolonia Town Government, during working hours from 5 a.m., from 8 a.m. to 5 p.m. Vacancy is issued by and signed, Nixon Alden, Acting Director, Department of Justice and Safety, Kolonia Town Government. Thank you very much. Kalahngan en kupwuren koaros, iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansal en kupwur akan. Minit 46 pil kuloak 9 de minit 14 mwohn kuloak 10. Nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn sapahl pwukoa wei nan sapwellimatail program en komwi. Ieti koul me oaralap kin ketihtihki. Seisei seli, epiep seli. Soangen pahn koaros I doadoahngki uhdahn imwaiahi, samwsamwehr, pilak ruhruh. Maing ko, kitail kan koaros me peipeiong sapwellimamwail mehn kapehse teikan, ahpw mehlel nan YouTube, kumwail ketin kupwurkalahngan oh anahne refresh de pwurehng log on, pwe sapwellimatail page nan YouTube pahn ritidi lel mwurin legislature 11 session me pahn tepda kuloak 10. Eri kumwail kalahngan oh pwurehng log on mwurin ansou tikitik, pwe sapwellimatail page wet nan YouTube pahn ritidi oh kesoulahng legislative session. Kalahngan en kupwur koaros.